Аҟәа ақалақь Аиааира апроспекти Абазақәа рымҩадуи рҿы аҵлақәа рхырҿҿара иалагеит. Аусурақәа ирылагаанӡа ақалақь ахада Беслан Ешба Аԥсны аеколог хада дызлахәыз аилацәажәара мҩаԥигеит. Аҵлақәа анԥырҟо есымша ацәажәарақәа хылҿиаауеит, џьоукы иргәаԥхом ишԥырҟо, џьоукы аҵлақәа хырҿаауеит ҳәа иахәаԥшуеит. Аԥсны аеколог хада Савели Ҷаҭанаиа ишазгәеиҭаз еиԥш, аекологиатә еилак аусзуҩцәеи ақалақьтә усбарҭақәа русзуҩцәеи ақалақь иаӷаӡам, урҭ зегь шәаны изаны ауп рус ишазнеиуа. Иахьазы ихдырффахьеит 40 ҵла. Ақалақь абзазаразы аусбарҭа анџьныр Гоча Џьынџьал иҳәоит, апроспект аҿы аҵлақәа рхырффараан дара атроллеибус цәаҳәақәа иахьырԥырхагоугьы ишахәаԥшуа. Акрона ларҟәны аԥҟара ҳаҿуп. Избанзар, абра имҩаԥыргараны иоуп, еиҭа, алиниақәа еиҵырхроуп, атроллеибус зланыҟәо амҩангагақәа, алашарақәа, зҳәаз еиԥш, иԥаҳамҟар иахьа урҭгьы аус рызуӡом. Арҭ аҵлақәа ԥхатәышьа хәыҷык аҟара ҵуазаргьы ауеит, аха ҳамч азхаӡомызт. Иахьатәи амч иҳамоу, техника аганахьалоума, ус зуа рганахьалоума, иӷәӷәоуп азыҳәан, ари аулица мацарагьы акәӡам ҳа ҳазҿу, ноиабр 15 инаркны аԥҟарақәа, амҩаԥгара ҳаҿуп. Избанзар, ҳаҵлақәа жәит, ирҿыцтәуп, иԥаҳамҟар, ауаа ирԥырхагоуп, зшьапы баахьоу ыҟоуп, иара ус икьынаан игылоу ыҟоуп, убырҭ зегьы аформақәа рыҭан абас аԥҟара ҳаҿуп. Ари ҳара ҳхалагьы ҳмыӡбаӡеит, ара аекологцәа ирзымдыруа ҵлашьа ԥаҟаӡам, зегьы ҳаидгыланы ҳахәаԥшны зегьы акакала ишрыхәҭоу еиԥш абас ҳарзнеирц аус мҩаԥгатәқәа ҳарҿуп. Иара ус, иахьа ишыҟоу, ԥштәы рацәак иԥшӡамзаргьы ауеит, аха ҳажәлар ирасҳәар сҭахуп. Абыржәы абас иҟоу абри иахылиаауеит, маи мза аҵыхәтәантәи аҵыхәан еиԥш абас иахылиаауеит абарҭ зегьы, иаҳагьы иԥшӡахоит, иаҳагьы даҽа формак ауеит, аӡәгьы игәы иалымсааит, ҳазҿу ҳара ҳхала иӡбаны ҳаҿӡам. Ақалақь ҵлак кьынаар изықәнаго усбарҭақәа уи ҭырҵаауеит ашәарҭара ахылымҿиаарц азы. Иҟоуп икьынаауа аҵлақәа, аха иангәарҭалак ирбоит урҭ рыԥҟара шаҭахым, ус ишыҟоу даҽа акыр шықәса ицар шауа. Абри аҵла ҳахәаԥшуазар, ҳанахәаԥш, аекологцәагь ҳаргьы ҳаицны ҳахәаԥшит, инаан, аха, ихаҳамҵәар абри аҵла, иӡәы иқәҳарауан, амашьына иақәҳарауан. Уажәы илаҟәны ихаҳҵәеит, уажәшьҭа шәарҭара амаӡам, иара аҵла еиҭа шықәсашәк ицаргьы ауеит, еиҳаны ицаргьы ауеит, аҟата аунашьҭуеит, ишнеи-шнеиуа еиҭа аҟатақәа хәыҷык ааушьҭны, аҩада ицо аанҳажьуеит, аԥшӡара ҟаҳҵоит. Аиааира апроспект аҿы игылоу ҩ-ҷандара ҵлак ракәзар, урҭ аԥҟара рықәшәоит, избанзар, ргәы цәбаахьеит. Иадгылоу аҵла ауп инызкыло акәымзар, уашьҭа икаҳахьазаарын. Аабаҩ сыдгыло аҵла ахаҭа шәахәаԥш, агәҭа зегь ҭабаауп, изку ацәа мацароуп. Абри аекологцәагьы зегьы ҳаицны ҳахәаԥшит, ҳаиҭахәаԥшит, аҵла ԥҟара ҳаргьы ҳҭахӡам, ахаҭа ԥаҳамҟар, амашәыр ҟанаҵар ауеит, амашьына иақәҳар ауеит, аӡәы ихы иақәҳар ауеит. Иԥаҳхар ирыцҳауп, иԥаҳамҟар машәыр ҟанаҵоит, убри азыҳәан иҳаӡбеит, ауаҩы иԥсы еиқәҳархап, аҵла ԥаҳхароуп ҳәа. Аҵлақәа рыԥҟара ҽынла имҩаԥыргоит, убри азы амашьынақәа рныҟәара маҷк иаԥырхагоуп, аха уи иахылаԥшуеит амилициа аусзуҩцәа. Иԥырҟо аҵлақәа рымахәқәа ықәыргоит иаразнак. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура.